Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sesiphinde safika thina boqala zive masenjenje ke baphulaphuli ke sizawuthetha lapha ke ngogolkeeper weqela leKaizer Chiefs uBruce Vuma. iKaizer Chiefs ke isame entabeni, ayikafuni ukwehla malunga nesigqibo ke ezasithatha ngoBruce Vuma. Khumbula lo mphulaphuli into yokubana ke uBruce Vuma ngomnye wabadlali ke ii-contracts zabe eziphelelwe apha ngoJuni. iKaizer Chiefs ke ayikathatha isigqibo singako. Baninzi ke abadlali phaa kwiqela leKaizer Chiefs, contracts zabe eziphelelwe apha ngoJuni, uquka kubo ke oSibongiseni Mthethwa. Baninzi baphula, abanye ke seyibakhululile iKaizer Chiefs ke abafana ke noGeorge Mahlow, yabakhulule yathi noko Gaston Sereno noko madoda uGqatso nolifezile ningake nisukume niyozama intlahla kwezinye iitimu. Asikayazi ke lapha ke kugolkeeper lo nguBruce Vuma, ngoba naye icontract yakhe abakathethi ngokuyivuselela. Zininzi ke iitimu kaphantsi kwebhethu yePremiership ezimnqwenelayo uBruce Vuma, ukuquka phaa AmaZulu. Khumbula into yokubana ke AmaZulu yenye yetimu eziqeqeshwa phaa nguArthur Zwane. Bruce Vuma noArthur Zwane ke bazana kakhulu. Arthur Zwane ke mfana omdala, yilegend eqela leKaizer Chiefs, sebekwa ngumqeqeshi phaa kwiqela leKaizer Chiefs, sebekwayisebenzisa kakhulu le ndoda ke inguBruce Vuma apha phantsi kwepali ke zeqela leKaizer Chiefs, ekholelwa kuyona kakhulu ke phaa uArthur Zwane. Sazi ke xa uBruce Vuma izinto zingamhambele kakuhle phaa kwiqela leKaizer Chiefs, mhlawumbi umfana omdala wawuthabathisa abheke phaa kwelase-KZN kumaZulu, akho mntu waziyo. Kodwa okubalulekileyo ke into yokubana iKaizer Chiefs ke isazikrwentsa intloko, ayikazi nesigqibo esibalulekileyo malunga phaa noBruce Vuma. Xa siyijonga ke thina ke le meko siye siphume ne-answer ethi baphulaphuli apha kunoNtwari, kuno Brandon Peterson bale nkwenkwenyana ke yakwaTakalani. Sisakuzijonga ke abagolkeeper bathathu beqela leKaizer Chiefs, sibone into yokubana ke uBruce Vuma ngasentlantleni phaa yokubana iKaizer Chiefs iphinde imnikeze icontract noba ngonyaka oyi-1, ngoba uNtwari lo yena kucacela ke icala into yokubana akanoba sasebenziswa yiKaizer Chiefs. IKaizer Chiefs othi kangoku ayikasayini igolkeeper omtsha, into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs kuzonyanzeleka ebe khona ugolkeeper ke one-experience njengoBruce Vuma ozoncedisana phaa noBrandon Peterson ngamaxesha kaxakeka. Yilaa nto sithi ke thina mhlawumbi ke iyawuphinda imnikeze noba icontract onyaka oyi-1 uBruce Vuma, ngoba ke ayikasayini igolkeeper zothi kangoku. Mhlawumbi ke xa ithe yamsayina ugolkeeper osezingeni eliphezulu, kulapho sawutsho sithi noba iKaizer Chiefs ilungiselele ukumkhulula uBruce Vuma. Eyona nto engamandla ke baphulaphula, iKaizer Chiefs ke ayikafikeleli esigqibeni malunga nekamva likaBruce Vuma. uBruce Vuma icontract yakhe umfana omdala iyaphelelwa apha nge-30 kaJuni, ukusho ke selifikile ixesha lokubana ke uBruce Vuma aphelelwe icontract phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ningangena ke nani ke baphulaphula ke nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa ukusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.